akan berbicara tentang memahami hakikat takwa di dalam ibadah puasa antara adat dan syariat. Kenapa Anda mengatakan memahami hakikat takwa dalam puasa antara adat dan syariat? Sebab umat akhir zaman, takwa ini seolah-olah ada di bulan Ramadan. Dan tuan-tuan boleh lihat, aktiviti Ramadan begitu memberangsangkan. Luar biasa, bukan salah, tapi itu bukan ukuran. Tuh, sebenarnya Ramadan ini hanya untuk memacu kekuatan kita untuk digunakan 11 bulan ke depan. Ini syariat. Ana sampai terpikir 24 tahun Ana berdakwah nih. Kadang-kadang tak tahu macam mana cara nak melekatkan umat Islam di masjid, di surau, dalam ibadah sampai 11 bulan sama macam Ramadan. Ini yang sampai otak hari ini sampai jam, tuan-tuan. Tak tahu macam mana caranya. Sebab kita menang adat. Bukan tak kata Ramadan itu adat. Bukan anak kata tarawih itu adat. Tapi pelaksanaan yang dilakukan kita masih menang pada adat. Kadang-kadang dilawan balik. Ustaz, selama ini macam ni elok aja, tak ada siapa komplain. Ustaz pula komplain, kita pula jadi salah lah. Maknanya di sini tuan-tuan, macam mana orang kita pegang ibadat di Ramadan, ikut pada adat, lebih menang berbanding syariat. Oleh kerana itu di sini. Jadi apakah hakikat takwa dalam puasa yang kita kena faham? Mari kita bincang, mudah-mudahan kita jadikanlah Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang betul-betul bernilai syariat dalam pandangan Allah, bukan bernilai adat dalam pandangan manusia. Anda just bagi panduan tadi. Anda bukan menyalahkan orang rajin, tetapi mari perbetukan pelaksanaan untuk kita jadi orang yang rajin yang sebenarnya. Tuan-tuan muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian. Berbicara tentang Ramadan, bermana kita akan berbicara tentang takwa. Karena dalil Al-Quran yang biasa dipakai oleh ustaz-ustaz apabila berceramah dalam Ramadan ni, yang disebutkan di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, diperintahkan atas kamu berpuasa sebagaimana puasa pernah diperintahkan ke atas umat sebelum kamu, mudah-mudahan kamu menjadi hamba yang bertakwa. Tuan-tuan, kita ambil dua kerat aja, dua potong ayat yang ada dalam surah Al-Baqarah ini, la'allakum tattaqun. Coba tuan-tuan perhati betul-betul. Ayat ini Allah menggunakan kata la'allakum. La'allakum ini maknanya mudah-mudahan. Yang namanya mudah-mudahan benda yang belum confirm. Mudah-mudahan ini dalam bahasa kitanya pengharapan. Namanya harapan tu belum pasti. Namanya harapan kan? Kita berharap pada harapan, itu harapan yang tak boleh diharap. Kenapa? Ada dua jawaban. Mungkin dapat, mungkin tak dapat, mungkin lulus, mungkin tak lulus, mungkin berhasil, mungkin gagal. Itu namanya harapan. Jadi harap-harap. Contoh lah kan, mudah-mudahan petang karang jangan turun hujan. Confirm ke petang nanti tak hujan. Harap-harap besok kawan aku jadi datang jumpa. Confirm ke besok kawan jadi datang jumpa. Itu namanya harapan. Jadi kenapa Allah menggunakan kata mudah-mudahan dalam konteks puasa? Bahasa bebas untuk tuan-tuan paham. Allah berjanji orang berpuasa akan diberi takwa. Tetapi Allah tidak pasti adakah tuan-tuan layak tidak mendapat takwa. Maka kita jawab, mudah-mudahan kita dapat takwa. Tuh. Jadi kalau tuan-tuan rajin dalam Ramadan, belum arti rajin sebenar. Yang sebenarnya rajin, tinggalkan dulu Ramadan. Nih namanya takwa.
Kenapa? Mudah-mudahan. Boleh faham tak kalimatnya tuan-tuan? Pahami dulu. Sebelum kita bincang apa standard ISO takwanya Allah ni. Baik. Itu makna mudah-mudahan. Yang kedua, tattaqun. Tattaqun dalam bahasa Arab itu fi'il mudhari'. Bahasa orang putihnya future tense. Bukan present tense, bukan past tense. Tapi future ni nanti. Fi'il mudhari' tu akan. Namanya akan tu bukan sekarang. Artinya apa? Takwa yang dijanjikan Allah tidak diberikan ketika mana tuan-tuan tengah berpuasa. Tetapi takwa yang dijanjikan oleh Allah akan diberikan selepas kita meninggalkan puasa. Maknanya di sini, apabila kita sebut puasa, ingat, rumus kata kunci puasa dua kalimat saja. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu akan menjadi orang bertakwa. Mudah-mudahan maknanya belum pasti. Akan menjadi maknanya nanti. Artinya Allah janji orang berpuasa akan diberi takwa. Dan ingat, innallaha la yukhliful mi'ad. Janji Allah tidak ingkar. Tetapi janji Allah bukan pasti belum kamu orang puasa terus takwa. Tak. Maka kita jawab, mudah-mudahan kita menjadi orang bertakwa bila nanti selepas puasa. Apa dia? Tattaqun, akan menjadi. Tuh rumusnya. Jadi persoalannya yang kedua, Ustaz, macam mana nak tahu yang takwa saya tahun ini, puasa saya tahun ini betul-betul mendapatkan takwanya Allah? Ini soalannya. Tadi kan takwanya nanti. Kita semua sekarang, tuan-tuan yang duduk di sini termasuk yang berceramahnya, kita tengah mencari takwa Allah. Mudah-mudahan dapat bila nanti. Kiasan yang mudah sajalah untuk tuan-tuan memahami kiasan tentang konsep takwa ni. Kalau Ramadan ini madrasah, kalau Ramadan ini kursus, kalau Ramadan ini university, kalau Ramadan ini perniagaan, kalau Ramadan ini ma'had, tidak ada mana-mana sekolah yang bagi sijil ketika belajar. Ada tak mana-mana sekolah? Tuan-tuan tunjuklah. Beri satu contoh. Kalau ada, bagi sampel. Ada tak sekolah, ada tak university, ada tak madrasah, ada tak training center yang bagi sijil sebelum habis belajar? Kalau tuan-tuan nak kiaskan konsep takwa itu bagaimana? Itu saja kiasannya. Sama tuan-tuan, kita sekarang semua tengah dikursus oleh Allah, semua tengah disekolahkan oleh Allah, semua tengah diuniversitikan oleh Allah. Untuk apa? Untuk mencari sijil yang akan diberikan nanti selepas tamat belajar. Sijilnya orang puasa, madrasah Ramadan namanya, sijil itu namanya sijil takwa. Maka anak tanya dengan tuan-tuan, ada tak sijil yang diberikan sebelum tamat? Kalau ada university bagi saya sebelum tamat, itu university mengong namanya tuan-tuan. Itu confirm university tak betul, itu university terbang tuan-tuan. Tuh. Anak dapat sijil tuan-tuan, dapat sijil dari Wisma tuan 6 tahun. Nak dapat segulung kertas tuan-tuan, segulung kertas macam ni, 6 tahun anak belajar tuan-tuan. Itu satu ilmu je tuan-tuan. Tuh. Maknanya di sini, tuan-tuan, semua orang berpuasa bukan dan belum jadi takwa. Tetapi takwa yang tuan-tuan akan nampak nanti setelah tuan-tuan meninggalkan bulan puasa.